Hello guys, lamsogo ani YouTube channel joto nai tongnai tahokte bukhuk chongno kai tabang Kherangbar hospital o thangai tongo konorok nai tongde first to last skip khayoi kang lakheno o koi geno video rok sramai malaya karon tami kangke ani kwbangma jagao somai kring nai ang video rok khlai malaya tami kangke video khlainani bo somai rok nango ke bayap song konorok ani video no sajogoi tong konorok te subscribe khaji norok ani channel ba krungi tongnan musung khangke norok tapokdi ani channel subscribe khani ba norok nai tongdi first to last ang Kherangbar hospital thanai kar thangai norok nang phunok nai o video no norok kaham ka nai tongdi skip khai asukno hambai Ai mà hết tao cái là gì là lọ lọ ai nhìn thấy chả